O, edit nyo na lang si Tatay Doming dito sa gilid. Compress po para kasya. Side view. Tayo sa... Mami, wag ka mag-side view. Natatabing eh. Nanay. Wala talaga si Tatay Doming. Umalis. Oy! Okay, 1, 2, 3. Smile. Next naman po, mga kapatid ni Lolo Romy, si Lola Tess at si Lola Feli. Lola Sitang, tsaka si Lolo Luis. Picture po, remembrance lang po. Wow. Lumpingan. Oh, per family naman daw. Kami po muna. Quinton family. Mother.